Mano mawusi no pão, mano pão, e mago mopão, mano mawusi no pão, mano pão, e mago mopão, mano. Lúcia Lucy wowola, eyo, Lúcia Lucy wowola, eyo, mano mawusi no pão, mano pão. Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire. Hey, participate na Holy Ghost, Holy Ghost, participate na Holy Ghost, participate na Holy Ghost. Hey, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire. Hey, Chico na Holy Ghost, Chico na Holy Ghost. Holy Ghost fire! Holy Ghost fire! Tite na Yesu lo! Tite na Yesu lo! Yenavia! Tite na Yesu lo! Tite na Yesu lo! Holy Ghost fire! Holy Ghost! Hallelujah! Amen! Hallelujah! Amen! Espera, cadê Yesu? Me chama de mano. Agba, aí viva Soliman agba. Susui mo cover ba nyaba church ho ma lolo. Odi bo nyaga kubla te po bubu. Akokwe ya. Ala ba fi ni ble na lolo wu ya kwa. Kan ni jole fi ya kwa. Bi fi ma. Yo, mi comme il y a pas de Bible avec le doudou pas dans le tawi à ton ou tout ban top le bel et vous bonne main que dans les vous bonne faire le bon moment. Proverbe 15 verset 1. Une réponse douce calme la fureur, tandis qu'une parole dure augmente la colère. Ton la fima. O ba nyangu do fa fe tiaji kunu ka gbedara mo bo anana domo di flana. Hallelujah. Amen. Na ma do ni bi la ko ma do yi nya ba nyangu do na nya ba di o nya so mo pe kuma anana ba aji kufana. Na ji kufa ko mo de dia ma ko do na ji kulo. Hey, na no yi ko ba ya ibun ko ibun pachi ma no yi bere ke na mere glo ka na glo ya to na mere glo fa na glo bla na mere glo to na glo bla sheke man na ko na fa no bla no vio ba ko mo na fa no bla no vio ba apo mo na fa no hallelujah amen amen abale ma wo susu alo Yehowa di fiamba fi mi la malulu.
Yehowa makui. Amen. Famille là. Amen. Ojo, ya pas mana kutaba ni. Dama yene ne mo afia koli flow mo kata. Fire. Fire. Me di po de da jiwola. Ni ya tuwa ma no boboro. Ni ma po wa fi teti ha. A di shi o. Ma jibo na ma wo ni se ka ajola. Ni ma to combien? Ni ma na da ka o. Combien? Ni ma po mo. Combien? Ah, du fiali. Du fiali, ne ku koto. Mana du fiananya. Afine ba gba lo are. Wanya mo wa kan se ko. Amma na ore. Mi ko to to bi fata do ko. Na kona mauvio. Mi ko to fata do ko. Ma ti ona Yehowa ba ti o. Amma na. Ma wo na me de si o. Le choix de suivre Festado TV et spécialement l'émission qui fait quoi, c'est de permettre de découvrir d'une part les bonnes opportunités d'affaires et d'autre part de pouvoir exposer vos services et votre savoir-faire à toute la population togolaise et à sa diaspora. Aujourd'hui, nous recevons pour vous une marque et pas des moindres, une marque togolaise. Oui, et cette marque, c'est Get Fashion. Alors, qui avons-nous en face de nous? Je suis Agathe Sakbou. Je suis la directrice de Get Fashion. Principalement, Get Fashion, c'est quoi? Get Fashion, c'est une marque de vêtements en tissu, c'est des pagnes tissées, des tissus africains. D'accord. Alors, ce qui veut dire que vous entreprenez dans le domaine vestimentaire. Oui, oui. Vous produisez des produits qui sont confectionnés à base de pagnes, tissé, oui, bien sûr, et oui, du wax. Oui. Alors, où est-ce qu'on peut vous retrouver? Bon, ma boutique est à nommer Léo 2000, en face de la direction technique de Move. D'accord. Et est-ce que vous avez des comptes sociaux et des numéros de téléphone? Oui. C'est Get Fashion sur Facebook, Instagram, Snap, TikTok. On est un peu partout. Bon. C'est l'heure des réseaux sociaux. Et notre contact pour WhatsApp, c'est le 90 14 67 20. Yo, Toby. Eko ma ha gbena mi. Toby la ke fa mo to. Ole. No vi yo. Yo nya pe meto, nya no vio, nya soro, amelamo, amechiriamo. Nya we so lo. Me po ku mo ro je si le fi e. Ah o. Toby avale na nyana, no vi nya ba pa si vie. Nya o bi ame mori. Leke na bana ma bloto. Apeto, ya no ya ko na do bi na gbe. Yo to bi ame do. Bem. Tobi novia vai basivia minha fica toia minha fica uchuel ala banhe asaramu toel so fo mamike amena la gomo jere kai ta na nyamaliu ha o we pora cheche abo nya wole to jika garo wa muda ha ulubo de Yo, ma brother ni chomi wa konya re kokko. Me na mi afodo fedeo. Ko nya be wo de oji ne mi agbo trova. Kwa nya brother me to mi wa gbo na be le kekere ka me gbe ya. Yo sogbe. Ta be go mu le yo sivo. Ta ma de ku no be na de okio mu ne mi aselo. Awu, to bi mo da kwa. Togbi, nya na bano amowu. Madramo. Anyi gbe na bano dra, nya maga ko ata. Fo na fa gbe na fa. Fo nya gbe madro. Togbi ewo mo sro da po, e mo leji kaka bana gba, ga ba bo fia. Apeto. Togbi. Yo, nya to foi. Nya ro me ko. Yo, nya to foi, nya madro. No vinya fia ole yalo kwa pofuma bo fi emyo amila papa ba pamema elewa mika kacho chi kwa ho
Maga hia ba mi atire o. Azun pena boma le hameviu kata. Kwa maglini into asegomo. Kwa domo juvire ko po kaka mi matenjiro. Mi majira ga ho. E majebo mi atire ho. Into hasi. Ne menyo. Ne jo kati blue. Ne mekpli me jo kati blue. Ne dia mi madraga ho. Iwe maka sanka gomo. Kato na fudene. Ako no ari nyina na gbe. Tobi. Tobi ulo. Ya me ko gbe na lo. Tobi. Magbeni abe madrago. Ne nyento ye mele do kunya gbe magbe mi nya gbe mo a. Ne ndejo. Ne ba senyade. Ganya hele nya do monto. Do adaka le un fono fiafia blo blo aba ma udole na. Gbe bonya gbe adanyo nya nyekuni ga. Nami ne la sinya ma fa wene ya po. Nyang pekpan to a. Aji be akpan lo. To bi aji be akpan lo. Lo never ma. Ja kwa tebe de view me nyaku. Ne me se go me ya me te po do de ko me te po ta do jim de ke fofo se de ke I heji nya me be ya mi se nyaro ke go me do. Donc mande kuku ba non vignare. Tablache ale o la mi kata mi je shi la pam. Afi o do gbe hu he bo ba bo plove du mo ta mo ji ba fi o la na no fuma. Nyo mi le ma o pa po mo. Nya de ba ma o pa po mo mi le. Ya fi mo la ya ele e bo ma o ba afo mo. Ta no fi wana. Mia no gbe na mako ko mi mete bago mi mete nziraga no azun pena hama Abelokio Yehowa na yira wono na Abelokio na trobo Ko to bi gbedoro. gbere to wanyom de valenya yanye de wanyom de valenya to pour me manya atende ngoma Nyonde ba ode mako me. ode mako mama dada la shi Ada mwa ha. wa hamu ko Ama ba lo do ko mi chomi bon ko ni nyono gabaka. Ni ya toju. Mi le to baka o wa wo. Asi de viu oui ba ma blo no yin ba temi ya po ma fia na to susumi na to va Bible abedi bia na wana Now, to kukura fofo ndo bia wana. bia na wana Wa boa. nyeku atinga anao Aka mbire dano. Turi wala. Mo Bible. Eche Bible. anya amene bona unage no via le produma kai mona kwa gada Ko ndo ko go hira. wa yo join to de winju to go hamoro Abi ba nyawo e. awo ga ya o ne menye to bi bo mi lo bia Yehowa go no wana yo akpena mi. Me se nya be nya fufuo wa ma chu jame na mi. Ni nya be ya enyi si musale. Nya ke me gbuloa. Ye ji ejukwa danasido. Ye me de nagbele jukwa we nkome. Enyi nkonye mo. La be na jukwa we do mani. Na itogbe ochiam. Ta Nui hemia wofia nui henye kaisaro toa nyachwe akona kaisaro nui henye mautoa nyakwe akona mau ne afire nefa nyano ta ona menyabe anyigba no wa yele français gbeme awo un lot o vile kra la jila vile le vile kra la jila ta never nuwa nya meso so mina swe donc quoi pata mo ko akwa le kenya bano ya bana odo agbana do dam ko kure ani ba we lolo no ami ade ya to ba pa loji ko ba do
anyigba ya o tarifi akaka bai enu ke mia ore mia me so mina so yaro mi me church kwa be tagbe tishia ye mo anu tishia etagbe ya etrosu to gomea fi hoto na do na me trosu no vi o da amen ani ma gbogbo be asafo ni o apolo mi do nemi yi kwa amen so mi na so Ola. Akpa de sia de ihe nya me sia me to a nya da sefo nya da sefo na amesia me to anya brobe Peto fuseni. Itowi. Akpa wo mi. Peto Tojo. To gbi mo ku alove. Akpa wo mi. Akuna lo ka mo ku alove. Ne mi o mi le nyaba se echo le church kwa beta gbe ya. Wana wa do gele de do me abayi. Mama mi. Ame ma wa no. No ga butu. No ga gba. Church kwa kokwa. Ife ba to so no we Husema ye ya. Yo ha ba mi ni uto. Ta egbenye gani me fonu we me degbele du kwa ben come. Ah bia mo. To bi mo de fa. To bi na pete la. O to gbera. Kula to taula. Wala no agba ti fo moto la. Wa ko ti agba no akode blenigan. Mama fu ke po. Mo yo la gba ibo la se won ri bi aba. Ma wona cho nouveau que. E wa che ko ha ha wo bobo. Baba amen mi. Amen. Amen. Hallelujah. Amen.